अफिसियेल चेनेलाव बेखौ बरायबाय। नोंथांमोना माबोरै दङ? दिनैनि भिडिअ जागोन जोङो आमाइमोननाव हाबा जानो थांदों। आमाइनि फिसाज्लानि हाबा दङ। ओमफ्राय हाबायाबो गिदिर नङा, फिसायानो। ओमफ्राय आर'जफोर गाबोनो हाबा मिथिला। ओमफ्राय नायलांबाय थादो जायफ्रा नायनो इन्टारेस्टेड। आरो बे भिडिअनि गेजेरजों माबाफोर बेमार जादोंब्ला आंखौ निमाहा खालाम। आरो जायफोरा आंनि चेनेलखौ दासिमबो साबस्क्राइब खालामाखै, साबस्क्राइब खालामनानै ला। मिथिबाय बे आयं गरम जाखायो गरमथ' र' बे जाहानि गुमै खैनानि बिफा फैयाखै, ओमफ्राय बिमाया होगासिनो हाबाखौ। ओमफ्राय बिफाया लाजि फैयाखै, बिमाया फैदों। ओमफ्राय बिमाया फैनानै हाबाखौ होबाय आरो एसेबां मानसि लिङाखै। गामिनि आरो न'खरनि लिंहरो आरो बे खैनाथिंनि खैजोनना फैदोंमोन बावगारबाय आङो। आसान गानहोदों, सिन्दुर फोथा फुनदों। दे Apa ini lah? Deh mini, ayo deh. Mini hoi sitam. Ini baba. Ini. Cuklu ya. Mini doh. Yes. Bye. Mini. Beda tanya.
teman. Barbie. Barbie. Ini biji mini hot sih. Gue sakit sama jangan nih yang makan rejil lesakan awal deh iman mana lompen kan nih yang ngejang labjang neng kelala nih apa ya Ngali. Kasih no. Nih mama. Gue selalu kan mau jalan dulu. Lalu mbak. Si letra kuaki milih arah ke sana. Nih be icing sani geser rumah. Ambing dan Suman dia kada. Suman masalah kan Suman. Lele. Ambil. Ayah. Kumpul kep nih eri. Mau biar seru nih ayo. Ayo, lepas terbang eri nugan mona. Deh, ada kambo le, ada kambo deh. Ada kambo. Ada kambo. Oh, deh, ada. Ada kambo. Majin cuma. Ini langsung dia cuma. Deh semua. Boria. Deh, ada bu deh. Deh Musa, ada, deh Musa, hei, nah, deh Musa lah, Musa dah, deh Musa, Musa ni no kan, ni le jalan lama.